Ese es el celular que está orientado para personas que solo necesitan llamadas y mensajes básicos. Te presenta el teléfono Hiking F41 4G. Es un celular tipo flip con dual SIM, radio FM, linterna y altavoz con volumen alto. Cuenta con una memoria expandible para guardar tus fotos y música. Además que tiene conectividad 4G para llamadas, mensajes sin interrupciones. Es para quien quiere llamar y mandar mensajes nada más, sin distracciones, sin complicaciones y todo esto por un precio súper bajo. Es simple, práctico y al alcance de todos.